Omonene aiga Kenya Omweshimiwa Musalia Mudavadi nigo aenekie etaaro ya bene gochia ase egetii gie chigosori ki kwagachwa gia Kidundu ase ekaunti ya Vihiga erio korigereria emeroberio y'oboagachi egendererete ase egetii ekio kerobeire gochia koimokia abanto goetania chilifu ikomi ase anyare koba gakoumerana nomogavana bw'ekaunti eyio omoteneneri bw'abasubati naboigo egati y'abarai korwa ase orongo rwa Western Kenya abwo baakeire eserikari ya Kenya Kwanza mbuya mono ase ogoikerania egati y'amagenderero naende mono gosiira esecta eyio ye chigosori ase barire eira y'ogochia gosiira omorai bw'ense ase entunda yaye ya kabere ase obochori bore bosio. Mimi nimesomea hapa Vihiga High School from form 1 to form 4 siku za mzee Daniel Toroitich arap Moi. Na mimi nilikuwa natembea humu humu kidogo kidogo. Moi akatoka miaka yake akaenda, wakuja Kibaki akamaliza miaka yake ngapi? Kumi. Kidundu ilikuwa huko stadium. Uhuru akakuja akamaliza miaka yake ngapi? Kumi. Alijenga Kidundu. Yule amesimama na nyinyi ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi na William Samoei Ruto. Kwa hiyo Kidundu stadium, mko tayari kurudishia Mheshimiwa William Samoei Ruto mkono? Nashukuru for the short time they have been in government ya William Samoei Ruto, we've seen changes not only hapa Vihiga, hata kule Kakamega County stadium ya Buhungu inamalizika kule Kakamega County level 6 hostel inamalizika. Musalia, mkono wako wa Western kuwa kwa serikali, tunaona miradi Itundue endelea hivyo na 2027 sisi tutarudisha William Ruto na 2032 our president candidate community the Wycliffe Musalia Mudavadi. Kwa hiki kiwanja hiki kiwanja watu wamepigia siasa hapa, hata wenye hawajui siasa ni nini wanasema hii ni story hapa. Kiwanja ndio hiki kinatendeka, kinajengwa. The same people hata wako hapa, wale wanasema hii kiwanja wanatudanganya, na lakini it's a reality. Kiwanja kinaenda kukua. Mimi mwenyewe ni netballer, mtaniwekea ndoa yangu ya hapa ya kuchezea netball. Stories zingine mimi I don't entertain. I only entertain ground work. That is me and me na nyinyi vijana. Vijana tukipiga kelele bila kura, kukata kura, kuchukue kura na mpige kadi ya kitambulisho, mpige kura.